Kan Lairam i evangelist lak i ka upat ngaingaimi pakhat cu a dang kha ka upat hna lo tinak sung ka upatmi hna lak i ai telmi cu Reverend Dr. Rual Uk khi si. Zeiruang dah ka upatnak khun a si tiah cun anih hi kum 40 bak evangelist a ṭuanmi si i ṭhengṭhunh ai ṭhun e he tiah thawngṭha chim i khuate he khuapi he ṭhengṭhun bakin kum 40 chung thawngṭha chimmi si caah ka upat ngaingai. Ei amah nih tete a khan bakmi si caah a min he a tete khannak he ka vun chim a si. Amah nih zapi hmai chim hlah selaw a min ka chim hnga lo. Ei zapi hmai chimmi si caah ka chim i Aizawl ah pastor tlawmpal te a ṭuan ta. Aizawl ah pastor tlawmpal te a ṭuan i evangelist ah cun a ṭha taktak thlarau tlai thlarau tlau tlaitu zongah Bawipa nih a hman. Sinan pastor a vun ṭuan ciammam i kum hnih thum a ṭuan ah khan zeitin dik ai nawn nok ning kong cu ka hngal lo i a timi cu Satan nih evangelist laksawng a ka pek ko bu ah a ka hlen i pastor a ka ṭuanter sual e tiah a ti. Cucu amah bak nih tete khan mi si. Dr. Rual Uk cu Pathian biatheih le thawngṭha chim ahcun a men lo taktakmi Pathian mi hman si. Asinain thawngṭha chim paoh zong khan pastor ṭuan a nga nemmam lo. Nan pulpit cung a dir tawnmi evangelist hi pastor ah lak ca nan kan hiar maw? Naite Australia ka va kal i Pathian bia tlawmte chimnak caan ka ngei i a zei kan ti hnga pastor ah tiah an ka sawm. Ka lung in ka timi hna cu an ka hngalh lo caah si tiah ka hei ti. Keimah bantukin nan pulpit cungah dirmi evangelist pawl hi pastor cah nan thinlung chungah um maw? Nan pastor pawl nakin evangelist pawl hi phungchim an thiam deuh tuk maw? Nan pastor hi thlen nan duh hna maw? Zarhkhat an caammi hna pastor pawl tu evangelist pawl tu kha cah nan kan duh deuh maw? Kan cah sual cicet lai ci kan in nawn nok dih hna lai. A ruang cu evangelist laksawng le pastor laksawng kha ai dan ca khan a si. Evangelist laksawng ai dang i pastor laksawng ai dang. Pulpit cungah a dir i Pathian bia na ngaih i thazaang na lakmi paohpaoh kha pastor ah maw na mit run thi hna lai ci. Pastor laksawng a dang tein um i pulpit cung i aumi paohpaoh hi pastor ah kan ṭha nemmam lo ti keimah a pau in in chim ka duh si. A ruang cu laksawng dangdang an si caah a si. Piangthar vialte hi thlarau laksawng a dangdang kan ngeih cio dih caah cu laksawng kan ngeihmi cu kan dihlak te nih hin hman hi a biapi. Laksawng a co lomi ahohmanh kan um lo. Thlarau laksawng hi kan dihlak tein kan co dih. Kan comi tu kha ai lo hna lo i kan herh i na ka herhnak a ruang cu thlarau laksawng tampi kha pakhat nih pakhat pahnih kan co i kan i phaw cio i nangmah lawng in Pathian rianṭuan a ngah lo i keimah lawng in Pathian rianṭuan zong a ngah ve lo i kan herh i na ka herh ve i cuticun thlarau laksawng kan ngeihmi hi hman i Bawipa ram ah kar hlan ding hi Bawipa nih saduh a kan thahpiakmi a program a si.